Nuestros siguientes invitados no necesitan presentación, literalmente son de otro mundo. Saludad a Sonic el Erizo y su nuevo amigo Tails. Sonic, ¿qué se siente al volver a hacer una nueva película? Por favor, soy la Justicia Azul, lo voy a patentar. Y este es Tails. El peque es polifacético, es suavecito y adorable. ¿Y qué aportas tú al equipo, Tails? ¡Ay, qué nervios, Sonic! Es mi primera vez ante la cámara. Vas de miedo, colega, que vean lo que sabes hacer. Cuidado, cuidado. ¿Mola o no mola? Sí, sí que mola, sí que mola. Ay, Dios. ¡Cuidado que voy! ¡Qué guay! Espero no llegar tarde. ¡Ay, madre! ¿Que ahora son dos? Bueno, ¿y esta película en qué se diferencia de la anterior? Es más ambiciosa y mejor en todos los aspectos. ¿Y salgo yo? Hay más acción, más aventuras y como ahora tengo a gente, me han mejorado el contrato. En 4 palabras. Pausas para comer perritos. Nick ha vuelto. He descubierto la fuente del poder supremo. Tenemos que recuperarlo o el mundo está condenado. Por cierto, hablemos de Knuckles, que es otra novedad en la película. ¿Cómo es? Pues hace de guerrero equidna que mandan a destruirme a toda costa. Entre nosotros, a mí me gusta improvisar e ir en plan de tranquis, pero Knuckles es muy del método y entre toma y toma, la cosa es rara. Pues bueno, justamente hoy nos acompaña en el estudio Knuckles. ¿Quieres decirnos algo? No, no quiero. Mira, pues ya es más de lo que nos dice a nosotros. Ya veo. ¿Por qué no te quedas quieto y mueres? Para tener esas manazas se te da fatal arrear porrazos. Knuckles, ¿qué es lo que más te ha gustado de nuestro planeta? ¿La gente? ¿La comida? Vuestra sociedad es débil y está llena de enclenques indisciplinados. Sin embargo, me gustan las uvas terrícolas. Las uvas están deliciosas. Y bueno, Sonic, cuéntanos, ¿qué se siente al salvar el mundo? Es una pasada. Es de esas cosas que solo pasan una vez en la vida. O 2. Y puede que 3, si la segunda nos ve mucha gente. Bueno, esperemos que así sea. Ha llegado el momento de que seas un héroe. ¿Alguien ha pedido un Uber? ¡Qué frío hacia aquí! Vamos a encender la calefacción. Por cierto, entre tú y Tails, ¿a quién se le dan mejor los videojuegos? ¿A mí? A Tails lo matan un montón de veces, pero enseguida vuelve volando. Ya veo. Sé que tenéis que iros ya, pero antes de que os vayáis, ¿podríamos hacernos un selfie rápido? Pues claro. No temas, ciudadano. ¡Esto se te da de pena! Con ese negativismo no ayudas a nadie. Juntos siempre en las buenas y en las malas. No eres Sabin. No estás entrenado. Y no eres digno. Pero sí que soy imparable.